badibene bebathathu okanye uThixo uphelelise ubulungisa bakhe ngesalvation. Bobathathu eziziqu zakha uThixo omnye zisebenzile ukuze kuphume umuntu osindisiweyo. Alibonge igama lenkosi. Na uthi ke umbhali uma betholakala ababantu bangabafundi bakhe uYesu, mababhaptizwe ababantu, because ubhaptizo is the first step sokuya ebulungiseni. Igama lenkosi malibonga. Ubhaptizo lwamanzi lunya uthatha istep sokuqala sokubheka phambili kwisalvation yakho. Alibonge igama lenkosi. Okwesibini, xa kuthethwa ngobhaptizo, into ebalulekileyo ngobhaptizo toba yi-foundation yekholwa ubhaptizo lwamanzi. Amen enkonzi wenu. Ngoba phaya kubhaptizo sichazela uba kukho into ehamba nobhaptizo ekuthiwa inhlambuluko. So inhlambuluko yile yenza abantu babe ngcwele emveni kokuba beyenzile. Because awukwazi ukuba ngcwele ngokweBhayibhile. John chapter 1 John chapter 1 ithi ukuba uthi awunasono uyasikhohlisa. Then ibe seyisithi iBhayibhile xa uthe wazivuma uthembekile ulilungisa ukuba akuxolele uko konke ukona kwakho. Kuthi ukuthi before uvume ngeke ukwazi ukuconfessa uthi ulilungisa. But after you confess your sins, emveni koba uzivumile izono zakho, iBhayibhile umbona uYesu ethembekile elilungisa ukuba angazisusa izono zakho. Alibonge igama lenkosi. Na ithi iBhayibhile apha uma befumaneka ababantu abanomdla ekulandeleni uYesu, ngoba eligama lithi umfundi litsho umuntu olandela uYesu. Igama lenkosi balibonga. Njengoba sishumayela lapha nje, ushumayela umuntu amamkele uYesu, umuntu oqala ahamba naye nomthandayo uye athande umshumayeli wakhe, awele kubashumayeli. Ngoku lento yenza ukuthi uma abantu bengafikiswanga elibhaptizweni lwamanzi nolukamoya oyingcwele, baphela ababantu bengalandeli Yesu, belandela ababantu ebebebanike uThixo. Baphela ababantu besiwela enkonzweni, bethathwa zicawe bengafikanga kuYesu. Igama lenkosi malibonga. Baphela ababantu bona bekholwa zinkonzo. Uma ngaba ndimi apha ndizenze ngomuntu okhonza kwibandla elithile, bonke abantu abathatha uJesu kule tente bakhonza kule cawe endikhonza kuyo. Ilishwa lelo kuba kulungile ukhonza ecaweni, kodwa ilishwa lelo kuba balandeleke ngokule cawe bengekho kuYesu. Igama lenkosi malibonga. Aba bantu bakhonze kule cawe bengamazi uYesu. Na uthi ke uYesu apha kufanelekile aba abazuzekileyo babhaptizwe. Eligama lithi ubhaptizo litsho ukuntywiliselwa, ukufakwa kwento ingabonakali. Amen. Mabe sithi ke uYesu one funeke bantwiliselwe egameni likayise. Uthi iBhayibhile xa ufunda uJohn chapter 3 verse 16, wenze nje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi. Ngamanye amagama funeka ababantu bathande uThixo, bafakwe kuThixo uyise, bangeniswe eluthandweni lukaThixo uyise. Uba ngaba bayakhonza, bangakhonzi kuba bethanda umfundisi, bakhonze ngoba bathanda uyise, babe nothando lukaThixo uyise. Uba ngaba abantu balahla izono, bangazilahli izono kuba zilahliswa, bazilahliswe luthando. Uyabona umuntu xa ebejola waze wafuna ukutshata,
ukuze umtshato wakhe ube right funeka abancama abanye anamathele kulo afuna ukutshata naye. Ukuba ngaba uthi esetshatile uyabona ke xa kuthethwa ngobhaptizo kuthethwa ngokumanywa. Xa kuthethwa ngobhaptizo kuthethwa ngokubhengezwa kothando belufihlakele. Xa kuthethwa ngobhaptizo kuthethwa ngothando ubukade unalo ngoYesu, kodwa luthando luselapha kuwe ngaphakathi. Na ufuna ke ngoku ukwenza isimemezelo ukubhengeza lento oyive ngaphakathi. Yiyo le nto abantu abaninzi xa kuthethwa ngobhaptizo lwamanzi are not sure ngokuthanda uThixo. Oh Jesus. Funda ke sisi le verse 1 kufuneka abantu bathande uThixo. Abantu bathanda umuntu lubasimayizileyo, bathanda icawe le acawa kuyo. Uma abantu bethanda icawe bethanda umshumayeli. Umshumayeli akanazulu, icawe ayinazulu. Uthando lwecawe apho libikhona uba ucawa ndize nawe ndikhonza eFaith Mission, wawela eFaith Mission, awunophinda ubazi, awukwazi ukuya eAfrican Gospel, awubaboni abantu basegospel njengabazalwane. Ubungwase gospel umboni waseFaith Mission njengomzalwane. Ubungwase Assemblies of God ubelonge Assemblies of God wazi Assemblies of God cha futhi awunandaba nabanye abantu abasindisiweyo, unendaba nabo cawa nabo. Ilishwa lelo kuba xa uvupha wehlukene neAssemblies of God, wehlukene neFaith Mission, wehlukene neAfrican Gospel. Xa kufikwa ezulwini kufunwa abantwana bakaThixo. Ukuba bekuthiwa besenzekile, ukuba bekuthiwa saye sangabafundi bakaYesu, ngekungeke nje, because apha esifunzani kuphela nje zininzi icawe zabantu abathi basindisiwe, kodwa akho nto ibonakalayo uba bakhona abanokukhanya kule ndawo yasemthatha. Why? Abekho abafundi. The disciples of Jesus Christ, they are few emhlabeni. Bakhona abantu abanegama lokuya ezulwini kodwa bangabafundi bakaYesu, bangabafundi babantu, bangabafundi benkonzo. Masifunde incwadi kaJohn chapter 4 verse 39. Sibona abantu baseSamaria xa befikelwa ngumuntu ozongqina ngoKristu, kubhaptizwa umfundi. Into eninzi yamaSamaria Lapha intokazi edibene noYesu emfuleni, yaziwa impilo yayo ekuhlaleni, yathi ukudibana kwayo noYesu yalahla umpanda wayo, yangena esitekweni, kuba kaloku uYesu akasunyayelwa kuphethwe izinto ebesiziphethe ngekafiki. Oh Jesus. uYesu akasumayeleki kuwineka abantu, sibambe izinto esibanjwe ngebakaMofumana. IBhayibhile yasiya umpanda, yafika la ntokazi ibilihlazwe esitekweni, isaziwa kakubi, yamemeza ithetha ngezinto ezaziwa ngabantu. Funda Into eninzi yamaSamaria verse 39. Yes, Isa. yakholwa kuYesu. Kakafunda verse 29. Yizani nibone. Kodwa yamemeza yathi izani nibone. Nanku umuntu. Nanko umuntu ondicelele zonke into endake ndazenza.
wazenza endakha ndazenza akangemi nguKristu na ngeke kule mihla yethu kugcwale etenteni yabantu abathi lo muntu osumayela apha uthetha ngezinto endizenzileyo. Oh Jesus Kodwa uba ngaba sishumayela ngento ethi yizani nizowumamela, nanku umuntu ondixelela uba ndibulawa ngubani, Oh Jesus ndithakathwa ngubani, kungagcwala kuphuphume apha ngoba abantu bakhangela umuntu obabulalayo, Oh Jesus abamfuni umuntu obaxelela ngezinto azenzileyo. Oh yes Kodwa ndifuna ukuxelela mna izinto ezimise ubomi bakho nezinto ezikuhethishileyo nezinto ezikwenze wayile nto uyiyo namhlanje waphelela ngamaphupha akho ayikobathakatha abakwenze le nto zizinto ozenzileyo because izinto ezenziwe nguwe ziyingozi ngaphezu kwento zenziwe ngabantu. Le ntokazi yeme esitekweni yizani nibone nanku umuntu ondixelela into endake ndayenza. Lo ingemi nguKristu na, kuba uKristu xa ifikile akazuthetha njengabaprofeti abathi ubulawa ngubani unesimnyama uthakathwe ngubani wena ungefani umzakweni nje ungakheka ubulawa ngubani. Kodwa uKristu xa ifika uzawuthetha okwahlukileyo kokuthethwa zisangoma, uzawuthetha ngabantu. uKristu uzawuthetha ngezono zabantu. Oh Jesus Zanibone lo so abantu abaya emlanjeni ngabaredi ukuthetha ngezinto abazenzileyo. Yabona xa usindiswa, xa usindisiwe usathi kugcwele abathakathi emhlabeni usoyika abathakathi isekhona into esodayo. Uyabona xa uphila usithi uYesu ngaphakathi kodwa usabhiliva into yoba wena usathakathwa, there is something engenzekanga kuwe because wonke umuntu oye wathola uJesu akabhilivi into yoba ngaba sathakathwa because xa usamkela uYesu uyatransferwa. Oh Jesus Okuqala nje ngekwazi umshumayeza umuntu obuthakathayo, ngekwazi ukumnceda umuntu ngevangeli umuntu omazi ubuyathakatha. So bonke abantu abathola uJesu kufuneka babe nenkululeko bakhululwe ngokwasengqondweni. Yabona kule mihla sikhonza kuyo, kule mihla namhlanje namhlanje imihla apho bekuye kukhangelwa abafufunyana, kukhangelwa abantu enkonzweni, ufike kukhangela amasatanist enkonzweni. Thina sakhonza uSathane ekho ngoba uSathane mdala, kodwa thina zange saleqa sithi kukhona amademonic apha ngoba beku-operate amandla kaThixo aphilisa abantu. Thina ibingekho le nto kuthiwa kukho i-special team, kukho abantu abadelivarisa amademoni abaphinde balale ngaba bantwana babadelivarisa. Thina besikathandazela ibantu sibacofe sithi sikhipha amademoni ngoba amademoni akakhishwa kanje. Kodwa into eyenzekayo kuba xa kuhlanjulukiwe uThixo umoya wakhe uyasebenza. Jesus Futhi enkonzweni kasikhonza besingabhekali uba lisatanist eli yinto ethilele, besibhiliva into yoba ongene phakathi kwethu namandla kaSathane, amandla kaNkulunkulu ayokwangamela amandla obumnyama. Jesus There is no spirit of the devil esingakwazi uoperate apho kukho khona umoya kaThixo. Oh Jesus Jesus uSathane asimkhangeli, uSathane asimkhangeli, sasimhlophe uba sivule le tente, sivulele inkosi yamakhosi ongena phakathi kule tente noba idevil worship itsalwe ngamandla okukhanya. Uma seyifika apha esayi spirit sipower kwesi sinaso kwakuJesu namandla. Yes Lord uJesu namandla, uJesu namandla, Jesus uJesu namandla. Umefika uAaron noMoses efika eGibhithe, uthi uThixo kuMoses, hamba noAaron lo, wena ndizakwenza ube nguThixo, uAaron ndimenze umshumayeli wakho. Uthi intonga
Aaron uzofika iphose. Not Moses. Abantu abaninzi badawude bethetha bathi intonga kaMoses yaginya intonga inyoka zaseJibhithe. No, intonga kaAaron eyaginya intonga zaseJibhithe. Oh, Jesus. EkaMoses yalahlwa entabeni wayibona inyoka. Kodwa kakuyiwa phambi kwaFaro ayisebenzanga ekaMoses. Kwasebenza kaMshumayeli. Idiphable wathi kayifika waphose yakhe uAaron. Baphose zabo abaseGibhithe. Uma bephosa sathika sasinyoka. Ngoba ekaAaron yaba inyoka nabo bakwazi ukwenza inyoka. But imahluko hulo ekaAaron yaginya inyoka zaseJibhithe because into kaSomandla ayehlulwa into yalapha. Amen. Into kaThixo yake yahlulwa into yabathakathi. Uma usendaweni kaNkulunkulu likhonza igama lenkosi lihlanzekile, the spirit of the living God sihlala phakathi kwenu. Yonke imimoya eza nabantu iginywa ngumoya kaNkulunkulu. Amen. Jesus. Zanike nibone umuntu ondixelela zonke izinto endake ndazenza. Xa uhlambulukile awudingi ubukhangela uSathane ubundawo neSathane. Uyazihambela. Uyazihambela. Kawufunda u29 u39 sithandaze. Now basukuma ababantu basukunyiswa intombi ephile kakubi phakathi kwabo. Kodwa le ntombi ibuya ngokuseyisithi undixelele izinto endake ndazenza. Into eninzi yamaSamaria. uKristu nalo kulandelwa uYesu, akulandelwa Bashumayeli, akulandelwa Cawe. Abantu abaninzi baphoxakele, abaphoxwanga uThixo, baphoxwe zinkonzo nabefundisi bebebathembile kuba ithemba labo balibeka ebantwini, not kuKristu. uKristu akafeyilanga abantu, abantu bafeyilwe ngabantu. Kuba abantu bafeyilile ukulandela uKristu. Abantu bafeyila abantu ukulandela uKristu. Funda. Into eninzi yamaSamaria balodolophu yakholwa kuYesu, yakuva intetho ive ngalomfazi, undixelele izinto ikholwa njengegama elithi undixelele izinto endakhe ndazenza. Boyiswa kulo myalezo othi lo undixelele into endakhe ndazenza. Akho nto iphathekayo ayithi le ntokazi ndiye kuye ndigula ndaphiliswa. Le ntokazi ayithi ndiqesiwe bendingasebenzi, ithi qha undazise into ebendizenza. Bayazazaba into ezenziwe yile ntombazana. Ithi ke yizani bona ayibo Kristu nalo abefika kuYesu, kuthiwa bengekafiki kuYesu baqale bakholwa ngokuva ngale ntombazana. Ngoba abantu xa beya kuThixo bakholwa ngokuva ngomshumayeli, kodwa ungahlali kuloo nto. Ungahlali kwinto oyive ngomuntu, ungavanga nto ngoKristu. Hamba khawuleza sisikawuleza khawuleza. Atheke amaSamaria akufika kuYesu. Afika kuYesu. Ambongoza ukuba ahlale nawo. Athi inkosi siyacela khawukuhlale nathi. Waza wahlala khona apho. Aqala ke wahlala uYesu insuku zambili. Baba baninzi. Uthiwa ke
washumayela uYesu wabavisa ilizwi wathetha nabo uYesu baphulaphula uYesu ngoba bebekade bephulaphula umuntu baqala bathetha kwathetha uYesu nabo bakholwa baphinda bakholwe ngokuva intombazana baphinde beva uYesu ethetha baphinde bakholwa. Baba baninzi kakumbi abakholwayo ngoba hayi ngenxa yamazwi entombazana ngenxa yamazwi kaYesu. Baqala baphuma entombazaneni bangena ke ngoku ekulandeleni uYesu. Aqala amazwi omshumayela aginywa ngamazwi kaYesu. Bazabathi kumfazi lo baqala bathi kule ntokazi asikholwanga bathi jonga kwakho asilandeli Yesu ngenxa yakho. thina sikholwa kuba sizivele Asilandeli Yesu ngenxa yakho. Jesus. Nathi lento ifileyo siyivile nathi. Saqonda ukuba Ima ngenene asikholwa ngoba sisunyayeziwe nguwe ngoku. Nathi siyifumene lento ifumeneyo. Jesus. Bangapha abantu abatshona eswakweni ababhexesa amabandla abo kuba amabandla abafika nevangeli bavele banamathela kuwo bangehluleli kulo ebethunyiwe. Oh Jesus. Bangaphi namhlanje abakhonza esikhonzweni sabo abangasenamandla bafela phakathi esicaweni bebengancedwa kwezinye indawo into nababethelelwa ube yona yenyani inkonzo yile Oh Jesus. abamvanga uYesu. Bangaphi namhlanje abantu abababaza amandla efounder zamabandla uYesu abafikanga kuye. But asikholwa ngoku. Asikholwa ngoba sive ngawe ngoku nathi sizivele. Funda le ndawo, funda standard. Asisakholwa ngenxa yokuthetha Imali kwakho. madoda, asikholwa ngenxa yokuthetha kwakho. Thina sikholwa kuba sizivele Ngoba ngokwethu. thina sizivele ngokwethu. Saqonda ukuba ngenene Saqonda. lo nguye Saqonda uba lo nothi wena ntombazana lo nguye umsindisi wehlabathi. umsindisi wehlabathi uYesu. Saqonda funeka ube ngumlandeli kaYesu. Funeka ungabi ngumlandeli womuntu wecawe ube ngumlandeli kaYesu. Kufuneke uthi ka ukhonza kwibandla ukuze ukwazi ulinceda ibandla okhonza kulo funeka ube ngumlandeli kaYesu. Oh Jesus. Ngoba xa ungumlandeli wale cawe yakho okhonza kuyo uzawuthi ka ushumayela ukhangela ihistory yenkonzo. Sinabantu abathi abancinci abakhangela izinto ekuthiwa zenziwa zii-founders ubeve beme ngegama le-founders endaweni kaYesu. Oh Jesus. Bakwazi ukuthetha ngoYesu ukuze bawine inkonzo beza nehistory yenkonzo. Sinabantu abathetha ngobaba uNicholas Bhengu babengekho ngexesha labo abamazi uJesu into nabafunda inkonzo le ubithandani. Owasefaith Mission uzanongithi efuna isitori esikangozi ufunda ihistory yenkonzo akanayo into ezomenza down alanda into zasezulwini. Yiyo le nto amabandla afa njalo ngoba akanayo into eyizalayo engavusa amabandla afileyo. Ngoba abantu abazalwa namhlanje aba-operate ngomoya oyingcwele ba-operate ngemimoya yenkonzo abasebenzi ngomoya oyingcwele basebenza ngemoya wecawa bacawa kuzo. Oh Jesus. Kunzima ukuvuka kwala mabandla ayekade phila ngoba intsha ezalayo bazala into efileyo. Yep.
Now. Bathi abaseSamaria, iphelile igame yakho. Sikholwa ngenxa yokufa uYesu. Sikholwa. Kufuneka ufike kwi-level ukuze ukwazi ukunceda icawe ocawa kuyo yoku-understanda uYesu. Uyesu. Yes. Chapter 9 Lucas standards. Now ke uYesu emphasize into yoba ufuneka abantu babaptizwe. Funeka abantu babaptizwe ngokulandela Msindisi wenowa owachithi noba bonke omsa ngokulandela ngokulandela Msindisi wena owachithi noma bonke abanye bekudela omsa ngokulandela kufuneka umazi omlandelayo. Uyabona xa dinokubhubha kube khona abantu abathi mna ndingokwecingana ndifeyile kwinto ebendiyithunywe nguThixo. Umntu ozawufa funeka xa usuma ilizwi likaThixo ubhubhe ungenabantu, ubhubhe utawulala engcwabeni, ulale bengekho abakulandelayo. Kukho abalandela uYesu. Ilishwa ukusumayela iminyaka ndibile ndibe manzi, kanti abantu bazawulandela mna ngoba sithunyiwe ukuba siyawuxelela abantu kulandela uYesu. Amen. Ilishwa ukuvala amehlo kukho ababeka ithemba labo kum. Unelishwa obhubha ebheka zicawacawa kuyo athi eyona nkonzo enyanile lilishwa madoda. Kukho indoda yahlatywa, yahlatyelwa abantu bonke, yamemeza yathuma amadoda, hambani niyondenzela abafundi. Njengoba silapha nje sizofuna abantu abanomdla. Yemadoda zakhangela abantu abanomdla ukulandela uYesu. Sizofuna abantu, sincame imizi yethu, sizofuna abantu abanomdla ukulandela uYesu. Icawe zigcwele, zinamalungu enkonzo, kodwa uYesu emthakana abantu. Sizokhangela abantu abazophucuka egunyeni likampostile babe phansi kwegunya likaYesu. Sofuna babanjwe ngabaprofeti ukuthi ukhona uYesu onezulu, ukhona uYesu ozogweba abaprofeti nabapostile, ukhona uYesu. Sizokhangela abalandeli babanenhlahla abantu baseSamaria abafele esilingweni sokukhonza unkosikazi. Unkosikazi bebezomane besithi umama wethu khona abantu
ebheka kuTsolo wafa kudala uMrs Sporting. Oh, Jesus. Wathengisa umhlaba, wathengwa ngabantu umhlaba wakwakhe. Abantu nje bakhangela nje indawo eyayinoSporting bawuchenza khona, bathi baya kwindaba zosindisa. Abanye bathi basindisiwe, bathandaza uSporting. Nalapha kuni ngenze babakhona abanephethana nje lincinci likamama. Jesus. Manje bayochenza apha babheka phezulu, bephakamisa i-ID zabo bocela imisebenzi. Baye kumntu wabhubha kudala uSporting, Oh, Nkosi. wafa uSporting kudala. Kodwa kwabantu abakhonza baneecawe zabo, kodwa balibalanga, abayanga kuYesu. Bafuna umuntu owayenesipho sokuthandazela abantu baphile, abamfuni lo wayemnikile. Oh, Jesus. Basela amahewu aSporting, bakholwa ngamahewu, banenkonzo, banecawe. Abanye bathi sisindisiwe, bathi iyafana lento, ayifani into enomntu phakathi. Oh, Jesus. Ayifani, uNkulunkulu akancediswa, uJesu zenzela yedwa. Lento ayifani. Uyabona abanye abantu sebehamba esimotweni zabo banobuso bukampostile, babufaka esimotweni zabo, banezitiki. Waza unzima unezitiki zenkonzo ukuzifaka, unqulwa yonke into namhlanje. Abantu abasindisiwe banezitiki zompostile wakhe, ufaka ikati kampostile wakhe. Yamadoda ayifani. uYesu umbamba yedwa, awumbambi nendoda ethumayelayo. uYesu akabanjwa nendoda yemimangaliso. Jesus alone is the Savior. Landela bani? Ulandela bani? Uthanda bani? Kugcwele ntoni apha enhlizweni yakho? Abanye abantu ephuma ecaweni Dlamini baqala bangabulisani. Akawanga into na ushiyele ecawe okhonza kwemntu kaThixo, wawukhonza kwenye usasindisiwe, kungabuliswani. KuyiKwaZulu, because aba bantu abalandeli Yesu, balandela inkonzo zabo. Yabona ezinye izinto zifuna imfundiso ephilileyo yelizwi. Ake nithi izandla zethu zifuna imfundiso enjani? Ephilileyo yelizwi. Now siyabhaptizwa. Xa sibhaptizwa bazama siyobhengeza mathina singabalandeli bakaYesu. Number 2, simethembile uYesu. 3, silibekile ithemba lethu kuYesu. Sibeke ithemba lethu kuYesu, mthembile, sibeke ithemba lethu kuye, singabalandeli bakhe. So xa uYesu engekakoyisi, uyiswa ngabantu. Iswa ngabantu. Funda sithandaze sithethile sokuthi abantu benziwa abafundi bakaYesu. Uyabona ke abafundi bakaYesu awuzumenza nge2 weeks. Menze nge2 weeks ikholwa umisa imvuselelwana na ye2 weeks, then ube sowusithi ningabazalwane. Aba bangeke phume kwasezonweni ngabazalwane kanjani besehlulwa zizono aba. Yebo sesigqibe inyanga silapha siphakathi kwinyanga yesibini ngoku sisacengana noba makuhlanjulukwe. Abanye bafuna ukuhlamba saqinqisa abantu ukuthi then wena sewubagqibile abakho sebengabazalwane. Soze
Zawubanika iresponsibility kubani ishumi ke. Uba uzikhupha ishumi zikatata uqalekisiwe. Nabo bathi amen. Ngoba kwa iscripture basazi. Ngoba umnandi ukumsebenzisa umuntu ongazinto. Yabo umuntu ongazinto. Manje umuntu ongazinto. Umuntu ongazinto, umuntu nje hey lake apha eMthatha enye intwana yaseLusikisini. Ilapha eMthatha iteacher apha eMthatha. Iphume ke kwibandla ikhonza kuyokhonza nompostile. Then umpostile ke ngoku ayibize ikhonza kwenye indawo. Iye kwindaba kuyo. Ucaba lentwana khange ikwazi ukuya ngenxa umsebenzi wesikolo. Kuthiwa ke ilizwi likampostile aliphikiswa. Fundisiwe. Uthi ke lo mntana, hey tata ndiyoyika. Andiyanga umpostile endibiza. Ndike ngokuthiwa mandiyocela uxolo ulapha eNorthwest umpostile. Ndithi ke mna uthi ke ndiyoyika tata kuba kuthiwe ndingafa nokufa ukuphikisa ilizwi likampostile. Ndithi ke kuye jonga suya hlala phansi. Umpostile ngumuntu udla umngqutsho njengawe. Xa uyaxoka. Then when ubethwa kukungabi namoya ingcwele lento ikwenza ube nefiya. Because ukuze ungamoyi kumpostile nomprofeti noma wakuthwalela akusebenzi ukuthwala xa unomoya ingcwele. Kodwa xa ningena moya ingcwele uthakuthi la mnqamlezo awufakileyo nozele nivume yonke into ayithethayo. Ngoba abapostile nabaprofeti bajinga iminqamlezo ekwakuthiwa ziRosana ngokwase eRoma. Yami inqamlezo sasiyibethe icawe sithi sifake icawe sifake zikumasindiswa namhlanje zifake ezanto. iRosette eyo. Ngoba xa tatuwa labantu bengenzekanga balilifa lokuxhatshazwa ngabantu. Uyabona ukuba ngumfundi kaYesu kuyanceda. Kukho abantu abaphila uYesu khona kodwa bakakhululeki because babanjwe ngabantu abakhonza kubo. Kuthiwa izinto zakho uze zilungiswa ngumama ongumprofeti uyaxoka. Into zilungiswa nguYesu. Umprofeti akanamandla akavula izulu. Dukalela inyani mna isumi ndingasikhuphanga alivalwanga. Alivulwa ngemali izulu. Izulu alivulwa ngemali. Ukuba uYesu iminikelo kaIsrayeli yayibancedile. Izishumi zazibancedile. Ngeze uYesu. Ukuba iminikelo kaIsrayeli owayenza kuThixo yayimkholisile uThixo. uYesu wayekeza. Ncwadi yaHebrews chapter 10 verse number 5. Uthethe ngolu hlobo uThixo xa ekhulula uYesu ezulwini. Uthi uYesu ethetha wena bawo awukholisekanga yiminikelo kaIsrayeli. Yiyo le nto ndilungiselela umzimba wokuba ndibheke ngawo emhlabeni ukuze ndibafele abantu. Wodwa umnikelo. Uyabona uba ngaba izishumi bezizawunisa ezulwini. Eminikelo seniyenzile. Elabhada belikeke liyezulwini. Uyalibona elabhada kwathiwa ndiyakuba nawe eparadise namhlanje. Belikeke lifike.
zange likube shumi, zange linikele, zange lingene nasecaweni, liphumejele la emnqamlezweni lawufa. Yintoni ebangela uba kunikelwe? Umnikelo unceda wena xa uwunikela uright, ungena njongo zakuthenga nto zasezulwini. Uyabona xa ukhupha isishumi kuba singumthetho, isishumi sifunde kwiNew Testament asikho. Isishumi asiveli kuThixo, sivele emntwini owakhonza uThixo. AyingoThixo owathi khuphana kweshumi, ngumuntu owakhonza uThixo, wazimpambathisa ngenxa yokuva ubumandi bokuhamba noThixo. Wathi lo mntu, isahlulo sesishumi sam ndiza kunika sona Yehova, wenza umqophiso noThixo, yandela inzala yakhe loo nto. Xa kuphuma ileta ibheka kwabentlanga, thina awufuneke ungabi ngomJuda ungenguye. Ukuze uhambe nesalvation funeka ube nguwe, ungabi noJuda, ungatshintshi. Akufika uYesu sibhaqe sawungumJuda, funeka ube limpondo. Njengoba ndilimpondo, limpondo khonza uThixo, ndilimpondo ngoba umpondo obubam. Uzawuchaneka xa ukhonza uThixo ngohlanga ongelulo. Xa kubhala ileta, incwadi yezenzo chapter 15, kubhalelwa bentlanga thina esingengomaJuda. Zimbini izinto ezathethwa pha emasizenze. Masilumkele izithixo, singayichukumisa into engcolileyo, sinakekela amahlwempu. Kubhala ileta ngabapostile abahambe noYesu nabadala baseJerusalem, babhalela abantu abafumene ivangeli bengengomaJuda. uYesu ehamba, siyathandaza abalandeli bakaYesu bakhonziswa, banikwe umuntu wokubakhonzisa ogama lakhe linguMoya Oyingcwele. Aba kuthiwe xa uMoya Oyingcwele edibene namanzi bazala umuntu ngokutsha. Kusho xa umamkela uYesu wabhaptizwa ngamanzi owafika kuMoya Oyingcwele, awuzuzalwa. Kufuneka kudibana amanzi, kungqine umoya kaThixo, kuphume umlandeli kaYesu ozelwe ngokutsha. Lithi iBhayibhile xa ehamba uYesu esiya abalandeli bakhe, kuchapter 2, bahlelwa nguMoya Oyingcwele bethandaza eJerusalem. Wehlela phezu kwabo uMoya Oyingcwele, yangulowo wathetha ngeelwimi ezintsha ngokwabantu ebebeseJerusalem, ngoba ipurpose kaThixo yayikukuba kubonakaliswe uzuko lwakhe. Ngoba uThixo akakuniki into izoba iyakho, ukunikela kwayena. Siyathandaza. Now ithi iBhayibhile xa sebekhonza, abathile babo badayisa ngemihlaba yabo, abathatha 10%, bathatha yonke imali yabo bayibeka kubapostile. Ngaba bakaYesu. Sengiyathandaza, umlandeli kaYesu kufuneka afikelele ekumazini lo amlandelayo. Inkathazo kukujoyiniswa icawe uYesu ngekamazi,
usazi utata lo, tata okanye umama lo ubefike nemvuselelo. Uyabona ke wena ungokaYesu, ngokamama wena, ngokamama wena, ngokamama. Fulani ndifuna ukulinganisa ngawe, ngokamama wena, mama. Anibambeleni ufulani lo, thani izandla zethu. Yebo Nkosi, ngiyavuma. Yebo Nkosi, ngiyavuma. yebo Nkosi, Yebo Nkosi, ngiyavuma nami. ngiyavuma. Ngifune sakho isandla. Ngifune sakho isandla. Yebo Jesu, Yebo Nkosi, ngiyavuma. ngiyavuma. Yebo Nkosi, Yebo Nkosi, ngiyavuma nami. ngiyavuma. Yebo Nkosi yami, Yebo Nkosi, ngiyavuma. ngiyavuma. Ngifune sakho isandla. Ngifune sakho isandla. Xa efika umfoka Fulani eze nemvuselelo 2 weeks enenjongo zokusheshiplanda icawe yakhe. 2 weeks baphakamisa izandla, abantu xa bephakamisa izandla kungekathiwa mabalahle izolo, kuthiwa izani nonke uYesu uyanithanda ninjengoba ninjalo, beza begijima bathi izandla zabo, bathi izandla zabo. 2 weeks sunyayela uthando, zani nonke niyafunwa ninjengoba ninjalo, nimanikiniki uyanithanda, beza begijima. Ahambe uFulani siyamanikiniki, athi kulamanikiniki asehleli nento zokweba, ophangele esibhedlela weba ifoni yomuntu xa ibhubha. Weba amasidi. Amasidi asekuye, nefoni yesidumbu esiya uyayisebenzisa. Mshiye kanjalo uFulani, mshiye. Athi uFulani kwelinikiniki lakhe na 2 weeks athi ke wenyula ikomiti abonondwebileyo olumkileyo, akhetha aba baphangelayo. Nje meshumayela uFulani nje uyajonga ubithizela singakanani esingene kule nto yakhe. Uyababuza uphangelaphi. Yaba njengoba bengena nje uFulani yabala ba bangaphi abaka government apha. Then abesesithi ke mawukhulu ngoba uFulani uphethe imvlophu zakhe azifakayo azithi apletshise zibuye imvlophu. uFulani abesebona ba okay lo unje amane research ngayo uphangela phoma uphangela benenethini, abesechuza ke ngokwaba banento angathi ngcono. Ali kulamalungu la nizawuphathwa ngulo mama Opule, kuwe ozoba nguleader wale branch. Ushiya abantu abakabi ngobafundi bakaYesu ngabake. Aba bantu ke bakhonze apha kuye, bathi tata kuye, akana nomfazi Fulani, ana nomfazi Fulani. Ayike bakhonza apha kuFulani, tata wethu fikile, uyafika utata bandandazela abamama, ayoyika awuyika bamhloniphanga bamo. Kumahluko phakathi kokuhlonipha nokoyika. Amoyika. Hayi ke uyafika utata, kuququzelwe kwenziwe yonke into utata. Naye xa ebabiza bantwana ba. Aba bantu athi bantwana kubo ngonina
Kusetyenziswe bani? Igama elithi Yesu. Kodwa abantu abanikwa Yesu. Umuntu osithathela ngokwakhe. Bakhonza abantu bengazinto. Enye imini kuthiwe kuzobhaptizwa. Kubhaptizwa abantu be2 weeks. Epasikeni. Obhaptize epasikeni. Akho mfundiso? Akho ntoni? Kuzothiwa sewuphezulu kwamanzi makuhlanzula ukweke. Uhlanzula kwamke. Undanga. Bafakwe emanzini abantu zanga abakehlukani nezono phela. Bakazinto andithi wena ubabize wena mabangene kubunikiniki babo. Basahamba namanikiniki abo. Iyo lento ibulala ivangeli ke namhlanje. Aphume ke ngoku kulo ebenziwe ngufulana aphume kufulana azojoyina uMama Dlamini kwibandla lakhe. uMama Dlamini ubona umzalwane ngumzalwane. Kanti zange abe ngumzalwane. Afike futhi shumayela ufulo lo. Shumayela ufuze ufula. Shumayele akayifike ebandleni anikwe ichance ebandleni lokushumayela. Alala intonzane ezi. Alala abantwana aba bancinci. Kuba zange wawathola amandla kaMoya Ngcwele. Akamazi uYesu. Inkolo kaYesu ibulawe ngaba bantu. Abahamba besenza isithunzela. Somemezela namhlanje. Jesus. Ukhona olandelwayo. Amen. Masiphumene amadoda nasemakhosikazi. Silandele unyana kaThixo. Jesus. Ekwamemeziswa eJordani. Lathi lo kunyana wami oyithanda. Lathi simfeni yena. Amen. Fenu Yesu. Fenu Yesu. Abaninzi balenyalelwa imitshato yabo. Kwaphela imitshato. Ngoba bakhonza kwindawo ezingeso sibusiso kuThixo. Yathandaza. Yathandaza. Yabona amandla amaninzi aphansi kwalento kuthiwa yi-curse. Curse. Ukuba ukhonza kwibandla elinefoto abaphambi kwakho. Ukhonza kwibandla eseliqalekisiwe. Nawe uphila phansi kweso siqalekiso. Ngenxa yalanto imepha. Ukuba nje usecaweni enobuso bomuntu. Oh, Nkosi. Omepha phambi kwendawo pha. Uphansi kwevision. Uphansi kwento ethi eyakhe. Eyakhe. Ulandela lonto. Ulindela uThixo ukhule kuye spiritual. Zifune ngexesha ukhonza abo. Uneminyaka emingaphi ukhonza kule nkonzo. Uyaya phambili nokukholwa spiritual uyakhula. You never ukhule under into ebhalwe ngomuntu. Ufuna ukukhula spiritual. You never umazi uKristu. Kodwa apha ngaphambili kume indoda ekuthiwa lento siphansi kombono kabani apha. Ulindele ukukhula kuKristu. Ukhula kulo muntu. Wazi lo muntu. Woyika lo muntu. uThixo uyamdelela wenza into ezimbi kuThixo kodwa lo awufuni ukumphosa awufuni umphoxa awufuni umkhubekisa awufuni ukuphosa into ayithethayo ukhula kuye wonke umuntu okhonza kulonto check impilo ka spiritual wakho bala iminyaka ukhonza bonke abantu abaphansi kwamabandla alithwa ngabantu aownwa ngabantu uJeremiah qalekisiwe obeka ithemba lakhe emntwini
ulandela bani? Ulandela bani? Ulandela bani? Uthanda bani? Oyika bani? Udumisa bani? Uphakamisa bani? Kuba nophambili apha kuwe. Kuba nomoyikayo kukuthiko kukumprofeti wakho. Oyika bani wena? Lonto ethi ka isithi yenza wenza intando yayo. Uthixo wakho lo. Now ngeke libe khona ubhaptizo kubantu abanjalo. Sime ngenyawo sithandaze. Father amehlo ethu. Nithini noyana? Noyana phezulu. Nithini nani? Tini. Noyana. Noyana ke. Noyana phezulu. Nithini na? Nithini. Noyana phezulu. Nithini na? Nithini noyana. Yebo noyana. Noyana phezulu. Oshatana bakasana. Nithini na? Nithini na? Yebo noyana phezulu. Yebo Nkosi, yebo Nkosi. Nithini na? Nithini na? Yebo noyana. Yebo noyana. Noyana phezulu. Yebo ngithini na? Nithini noyana. Yebo noyana. Noyana phezulu. Ofululo muthandaza ulungile uJehova ophilayo. Uyinkosi uYesu yamakhosi. Uphakeme kunazo zonke inkosi ezake zakhona. Akekho uThixo ofana naye. Yena yedwa uJesu waxazulwa ngenxa yabantu. Yena yedwa futhi omele ukuphakanyiswa. Yena yedwa uJesu inkosi. Yena yedwa osindisayo. Yena yedwa okhululayo. Nasemalanga uJehova ophilayo unakho ukukhulula abantu bakho. Baba wethu onamandla. Bayethe Nkosi kaNkosi. Bayethe Jehova onamandla. Oh Jesu siyabonga. Nkosi yamakhosi siyabonga. Ngegama lenkosi yethu Yesu waseNazaretha. Jehova onamandla. Umkani wezikumkani. Liwala phakade. Ukhona into zonke singekho. Wasenza zabakhona. Kubani onjengawe? Kubani ofana nawe? Uyinkosi yamakhosi. Uliliwa laphakade. Ushanda labaka. Rimana lebokoseta labaka. Thank you Master Jesus. Sivala amehlo ethu phambi kwenkosi. Ngiyafuna ngizothandaza. Sivala amehlo ethu phambi kwenkosi. Ukhona ofuna sibe ngabalandeli bakhe. Ukhona ofuna sibe ngabalandeli bakhe. Mhlawumbe sibe ngabalandeli babantu kakhulu. Sithe simsole nokumsola uThixo. Sithi uThixo akaphendula uzawuphendula njalo uThixo ngoba wena ukaqala ukumlandela. Sesiyathandaza namhlanje ebusuku uma ulandela uJesu uthi lo undilandelayo akasoze ahambe ebumnyameni nanini na. Uma ufuna ukukhanya, ufuna indlela zakho zibe semhlotsheni, thatha uJesu umlandele. Lahla lento igcwele enhlizweni yakho, lento iphakamise kakhulu, inyathele ngenyawo
uJesu ufuna wena bengumlandeli wakhe uzofuna uzothandaza. Thank you Lord. Cela sivala amehlo ethu siyathandaza. Oh, vala amehlo wakho sesiyathandaza. Funa namhlanje uthandaze nabantu namhlanje. Abantu bathi Thixo uthethe nempilo yami. Uthethe kum lo myalezo Thixo. Ubize kum namhlanje. Labo bantu sesikathandaza nabo. Ungagijima uze ngaphambili abantu namhlanje abathi Jesu ufuna ulandela wena. Cela sibaleke size ngaphambili siyathandaza. Yona umyalezo ubuze kum namhlanje le message. UThixo uthethe nempilo yami. Akathethanga nabantu bonke kule ntente, akathethanga nomakhelwane, akathethanga noba ndize naye, kodwa uThixo uthethe nam namhlanje. Ndiyaguquka, ndifuna uba ngumlandeli kaJesu, ndifuna uba ngumlandeli kaJesu. Funa uthandaza nawe namhlanje, izandla zakho boleka uze ngaphambili siyathandaza ngegama likaJesu. Ndifuna uba ngumlandeli. Ndibalandela abantu emhlabeni, ndazilandela inkonzo, kodwa ndibonanga nto. Ndabalandela abantu abanamandla, ndabalandela inkonzo ezingathi zinamandla, kodwa ndiboniswanga nto. Kodwa namhlanje ndiyasicama, ndiyasicamela wena Nkosi, ndiyasicamela wena Nkosi, ndiyasicamela wena Jesu, ndiyasicamela wena. Khawuleza siyathandaza, khawuleza siyathandaza. Leli altar call yabantu abasincamayo, leli altar call yabantu abasinikelayo, not ecaweni, not kumfundisi, kodwa abasinikela kuye. Khawuleza ndifuna uthandaza, ndilinde wena. Liyaphela ixesha bazalwane, liyaphela ixesha. uJesu uyabuya, uJesu uyabuya, uyabuya uYesu, uyabuya uJesu, liyabuya ilimo lethu. Khawuleza ndilinde wena, ndifuna uthandaza. Khawuleza ndilinde wena, siyathandaza. Ixesha lifikile ethi incwadi yeBhayibhile kwincwadi kaJohane labanquli benyaniso, abantu abayonqula uThixo ngomoya nangenyaniso. Elo xesha ligalelekile. Khawuleza siyathandaza. Lula izandla zakho phezulu, nawe ulapha emva sesiyathandaza ngegama lenkosi yethu Jesu. Sesiyathandaza sime phambi koThixo. Ngawathetha la mazwi emveni kwami athi, Nkosi Yesu, ndiyabulela ukuba ndingekafi, uthethe nam ngolu hlobo. Ndiyaguquka namhlanje, ndibuyela kuwe ngokupheleleyo. Zonke izono ebendikade ndizenza namhlanje ndiyaguquka ngegama likaYesu waseNazaretha. Ndenze Yesu umlandeli wakho, ndenze Yesu ndibe ngumlandeli. Ndikhathele ukulandela abantu balo mhlaba, kodwa Jesu ndenze ndibe ngowakho, ndenze ndibe ngowakho. Ndiyakwamkela ngegama likaJesu. Cela sibabeke izandla entendeni, selula izandla sithandaze. Begin to pray in the name of Jesus. Sesiyathandaza entendeni, sesiyathandaza. Baba siyabulela. Oh, siyabonga Jesu. Oh, siyabonga, siyabonga, siyabonga Jesu, siyabonga Jesu, siyabonga. Hallelujah, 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 hallelujah. Siyabonga Jesu, siyabonga Jesu, siyabonga Jesu. We thank you, Master. Siyabulela, sibonga umyalezo. Siyabulela, sibonga ubuncoko bakho. Siyabulela, uncokole nathi ebusuku. Siyabulela, thini Thixo kwalixesha
isikhathi esikiso, ixesha esikulo usathetha ngobuhlobo. Baba siyabulela, Baba siyabulela, siyabonga egameni likaJesu. Father, we thank you egameni likaJesu. Baba siyabonga sokunika uzuko imbeko, inhlonipho namandla. Qhubeka Nkosi uthethe nathi kule mvuselelo, sikulindile, sikungxamele. Qhubeka Nkosi uthethe nathi ube ngathi uyagcina egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Busisa isicaka sakho othethe ngaso kule ndawo. Baba wethu onamandla, busisa umkhonzi wakho nosapho lwakhe. Father, we thank you egameni lenkosi yethu uYesu Kristu ophila. Shayela uNkulunkulu izandla sonke. Oh, kushayela uNkulunkulu izandla emlonyeni wakho, uvula umlomo ubonge. Uthe Nkosi Jesu, shayela uNkulunkulu izandla ubonge ngegama likaJesu. Shayela uNkulunkulu izandla ubonge. Yes, he's worthy to be praised. He's the God of wonders. UnguThixo wamandla wayekho, the one ozobakho kuze bephakade bonga. Oh, we thank you. Thank you, Jesus. Sesiyagoduka abazalwane, siyabuya ekseni ngo-5 kumthandazo morning devotion. Silapha siyayibona kakhulu uThixo into ayenzayo kulo mthandazo wasekuseni. Abantu bayatheleka ngobunitsi babo. Nawe ke siyacela ongekezi ungabisaphoswa, uyaqhubeka umthandazo wasekuseni yonke imihla kule ndawo. Late siyadibana kwakhona kwinkonzo yemvuselelo. Yaqala umthandazo ngo-5, yaqala imvuselelo 5:30 egameni lenkosi yethu Jesu. Ekseni siyalivula ithuba lokuhlambulula, siyalivula ithuba lokubanceda abantu egameni lenkosi uYesu Kristu ophila. Ngicela ke tata uBishop asamkelela ufefe egameni lenkosi yethu uYesu Kristu. Ngicela sixhome izandla zethu, siwavala amehlo ethu ngegama lenkosi. Alwaba ufefe nothando lukaThixo nobudlelwane bomoya ingcwele ngahlala kuthi sonke ngabanye desikebelo mina enkulu yokubuya kaYesu ezolanda ibandla lakhe. Amen. Sicela abantu abatsha ke nobhuti basicede ezitulweni egameni lenkosi uJesu nakwisound. Ngomso ukuba unalo ibandla lakho ungaya kulo. Ukuba unayo indawo yokukhonza kuyakhonzwa apha ententeni ngo-10, apha ententeni ngo-10 kuyakhonzwa.